Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan upaya warga RT 01 Kelurahan Belitung Utara, Kecamatan Banjarmasin Barat dalam menjaga kebersihan lingkungan membuahkan hasil. Anak Sungai Kuin nang melintasi kawasan tersebut wayahini tampak barasih wan tertata, bahkan berhasil masuk tahap ketiga penilaian lomba maharagu sungai nang digelar pemerintah Kota Banjarmasin dalam rangka Hari Jadi Banjarmasin ke-499. Upaya warga RT 01 Kelurahan Belitung Utara, Kecamatan Banjarmasin Barat dalam menjaga kebersihan lingkungan membuahkan hasil. Anak Sungai Kuin nang melintasi kawasan tersebut wahini tampak barasih wan tertata, bahkan berhasil masuk tahap ketiga penilaian lomba maharagu sungai nang digelar pemerintah Kota Banjarmasin dalam rangka Hari Jadi Banjarmasin ke-499. Selain terjaga kebersihannya, tepi sungai nang berada di sekitaran jumbatan jua dipercantik dengan taman hijau nang menyediakan pembibitan tanaman sekaligus area rekreasi warga. Keberadaan taman ini menjadi nilai tambah bagi lingkungan sekitar. Kondisi anak sungai nang menghubungkan Sungai Barito wan Sungai Martapura ini mendapat perhatian serius dari jajaran DPP Forum Kerukunan wan Pemerhati Warga Kalimantan nang meninjau kawasan sungai wan memberikan apresiasi atas kerja warga jelang tengah hari Kamis 18 September 2025. Ketua Umum DPP FKPWK Rahmat Padilla SH wayah ditakuni Prima TV menyatakan partisipasi warga sudah sangat membanggakan dalam menjaga kebersihan. Anak Sungai Kuin yang sudah masuk penilaian ketiga ini terlihat benar-benar barasih. Menurut Rahmat Padilla, DPP FKPWK akan memberikan bonus atau kejutan jika nantinya anak Sungai Kuin ini masuk menjadi juara dalam lomba maharagu sungai. Hari ini kita berkumpul di jembatan ya, di bawah jembatan, Taman Hijau yang saat ini alhamdulillah Ketua RT 1 Pak Poji ya, yang bisa mengelola sungai bersih untuk digunakan masyarakat. Jadi informasinya hari ini ada penilaian dari tim yang sudah ditunjuk. Jadi saya selaku Ketua Umum FKPWK apresiasi dengan kegiatan dari RT 01 demi kebersihan dan sungai bersama ini. Saya rasa alhamdulillah hari ini bisa terlaksana. Mudah-mudahan mereka berhasil juga. Dan kedepannya nanti sungai tetap dipelihara. Bagaimana nanti masyarakat sadar dengan sampah yang ada. Himbauan pada warga, Pak, tidak membuang sampah ke sungai. Himbauan pada warga agar lebih tertib membuang sampah. Kan sudah ada di kantongan plastik, jangan dibuang ke sungai. Ya. Nah, gitu. Lurah Belitung Utara Erliana menyatakan, menjaga kebersihan sungai sudah menjadi komitmen bersama, warga wan kader lingkungan sudah bergerak sebelum lomba dimulai. Terkait dengan warga nang berada di bantaran sungai supaya kada membuang ratik ke sungai, pihaknya, ujar Erliana, sudah menyiapkan paman gerobak untuk mengangkut ratik rumah tangga wan sistem surung sintak untuk pemilahan ratiknya. Nah, ketika ini sudah dilakukan pembersihan, apa nanti yang dianukan oleh kelurahan selanjutnya? Kita kembangkan, kita kembangkan, kita lestarikan pula kebersihannya supaya lebih baik lagi nih. Bu, pengembangannya seperti apa yang pian maksud, Bu? Yang dikembangkan tuh? Yang kita kembangkan supaya lebih bersih lagi, Pak RT lah, supaya lebih bersih lagi, supaya lebih nyaman dipandang, indah. Oke. Ada himbauan, Bu, untuk warga, khususnya warga pian yang ada di sini? Supaya jangan membuang sampah sembarang. Tapi kami di sini sudah ada tempat pembuangan sampah seperti paman gerobak kan sudah ada. Iya. Kami itu sampahnya di apa, diantar, dipilah, di rumah pilah, ada rumah pilah, jadi diambil sampahnya, diantar di surung sintak. Oh, surung sintak ya. Nggih. Tapi kan sulit, Bu, untuk mengawasi, terutama yang berada di bantaran sungai ini, kadang-kadang mereka membuangnya langsung ke ini. Nah, gimana cara mengawasinya paling tidak dari pihak Nanti kan ada dari komunitas-komunitas yang di apa, dianukan oleh Pak RT setempat. Ketua RT 01 Belitung Utara Pauji Rahman menyatakan kebanggaannya atas dukungan DPP FKPWK nang sangat luar biasa untuk warganya dalam mengikuti lomba maharagu sungai nang sudah masuk dalam penilaian ketiga ini. Pauji Rahman memadahkan, warga sudah terbiasa membersihkan sungai saban 3 bulan sekali, bahkan ratik botol plastik nang terkumpul dimanfaatkan untuk pembibitan tanaman. Anak Sungai Kuin nang sudah barasih ini, ujar Pauji Rahman, menjadi ruang interaksi anak-anak berenang wan bermain kano. Ada pula sebagian warga menjadikannya lokasi memancing di waktu senggang. Ini. Adapun untuk daripada aktivitas warga kita di sini, maharagu sungai ini sudah menjadi kegiatan rutin di sini. Artinya bukan hanya untuk maharagu sungai ini saja, tapi kita sudah melakukan kegiatan rutin. Rutin yaitu per 3 bulan kita sudah mulai. Dan kemudian juga ada komunitas peduli sungai yang senantiasa artinya memungut sampah di sungai ini, yang sampahnya untuk sampah daripada plastik dan gelas-gelas itu kami gunakan sebagai untuk pembibitan. Nah, untuk media pembibitan di taman kami, taman hijau daun kami. Ya. Nah, demikian yang bisa saya sampaikan, dan juga untuk daripada kegiatan ini tadi, ini hanya merupakan dari antusiasme dan partisipasi daripada warga masyarakat yang begitu semangat untuk mengikuti perlombaan ini. Mereka berharap menjadi yang nomor terbaik di antara yang terbaik. Ya. Ya. Pak, ini ada kegiatan kano segala, apa bisa dipergunakan untuk itu, Bapak? Biasa kadang-kadang, Pak. Iya, di sini ada kegiatan untuk kano, ada kano untuk daripada perlombaan dan juga menjadi pariwisata dan juga tempat pemancingan. Ya. Ini tempat pemancingan di sini dan juga anak-anak sering mandian juga di sini. Ya. Ya, karena sungai ini adalah berfungsi dengan normal. Aman, Pak? Aman.